Kanyang laki din! Ay, nabsuga ka. Nagmayatan timangan. Naalsa man na karni. Baboy ko naman. Ay sus, di mo mat ako pa amin day tapagtugawan tagtugawak mo. Ay, anya ngay nga rod bakit? Nagado mo ti pagtugawan dita. Dito'y nga ron ti kayat ko takod tyon, pagtugawan nakit den, ije nakatangtangken atugaw. Dito ka nga rod na. Anyaman nga tan ti kayat asidaan ni nanang inton rabi Ay, di ka nagdamag. Basta gumatang ka iti iga daw. Ado adalam. Ta iso ti pangrabyan tayo. Asino jagin inaw? Ne, apay asyak ti kita. Ay, kuna nusi ka. Ay, masadutak. Asino nga rin jagin inaw nga? Asino kumapay? Ni nanang mo Nanang, igado ti kayat yu asidaan tayo itaarabi nanang. Ay na, karni manan. Nauma akon iti karne. Tapno may imbagan dagita ado asakit yu Katno ko namot jay doktor ko asa anak unay amangan iti karne. Kano pagpapig sa ti karne? Ay, limagasot ti may sa akilo nga iga daw, nanang. Iso nga iyawat yon, di paggatang ko, tamapanak gumatang. 500? Ay nagnginan day ta si daan. Kano sa nga ribo dagi jay daduma, nalakan ati 500. Kan may sa, manulaang mat ngay day jay kada kayo, kat nagdakkel ti awaten nyo a pensyon nyo kada bulan. Uwan Jay kwarta, tamapanak kun nanang. Iluto pa'y nilakay ko. Mabisinan kan tumanang. Nagatang tanday ta igado asidaan tayo bakit? Ado talaga ti dalam na. Dumagas tapay di taag milk ti tapay lakay. Milk tea. Apa dapat na bati akwarta? Wun, ado tinted ni nanang. Aya, ay kuna. Ay, jak kadakkelan ti milk tea nga order. Ay. Iso ti order. Uray siyak met Kaya't ko jay kadakkelan a milk tea. Imbagampay. Ay, panayon nam to ti asukar na. Ay sos, nagdakkelan day tatyan mo. Na. Naisam ka pa'y laang met itinasami. Bayam ka day. Nakalukluk magkan. Naghilig ka amangan. Ay, nagsauman di siksain. Kano agpada ta adakkel ti tiyan na. Frederick, itulod nakman, ijayan ni manang mo, amarivek. Anya taramidan nyo, Jay? Kat mapanak mat umiliw No kaya't da kay makita, di isuda ti umay diti balay nga umiliw. Si kay din ti mapan iji balay da. Kan may sa, subdivision ija imakaranda. Narigat abiro kun ti balay da. Naganak nga tan ni manang mo marivek. Damagag to awagak. Kaano nga awangan? No adalod ko. Awang harot paglod ko. Mano ay haday ta ibagbagam alod. Mabalay ng ti 500. Makasarita tayo ni manang maribikon. Apay nagnginan. Day ta igado alutlutuam limagasot. Ita, day ta load mo manan. Limagasot. Nangina amin ang magatang itan. Kasanungay lakay no agsarita dananang kan maribik. Kat umay agpasukon dito'y ni nanang. Santo ang mapasamak dahi bakit? Awanin at ipagbiyagan tayo no awan ni nanang. Diyak nga rod ipalubos ang mapasamak dahi ta. Nakulit ka Sabalin ati agnumar iti pensyon na no kwa. Rumbeng ada tati agnumar. Rumbang laang No adda dito balay ni nanang. Gatangan tati kaya't na agatangan. Tadakkel ti pensyon na. Ay, gayam lakay. Dumawat kan tuman iti pagtungit ko. Nangagmaw nanang. Saan ka na makontak ni Manang Maribik? Taapay. Ang mga sinukatan natin, number na, awan siguro signal. Isu nga raw nga ibagbagakan ka nga ipanak ijay. Rumwar kami kani bakit? Agbati kay dito'y balay. Sa dinaw ti papananyaw. Ay, di talaan. Ay,
kwartayo man. Anya, awan ti kwartayaw. Amo yung awan trabaho. Mano, jaintad ko apag-load mo itay. Angam saan mo't ang makasarita ni Manang mo Marivek. Ay mangtad kay din. Adamo mauawat yung apensyon nyo. Sa nga ribo lati daw dawata. Ay na, adan pagtungit ka lakay. Ay, no mga baka ikanak ah. Siyempre mo na. Ang sakbay ama pang kamakitong mapantapay man ag milk tea. Mabisin ka manan. Kinukalkalpas mo ang nag-hamburger. Kaya't kung orti ag milk tea. Ay na, ad-adda alumukmag ka. Nukasta ka laang. Nag-order ka iti milk tea ta. Nakadak ka lang kanya ka. Uy, nalpasan. Nag-order ako. Ready, Ray? Manang Maribek. Ah, Adda kayo matgayam nga agasawa dito eh. Ay, uwan manang. eh, Kat, kumusta nga ni Nanang? Ipasyar yung ijabalay. Di na nga rin kaya timapan ang jibalayaw. Apay nga'y adi na kayat? Agkad ure pilitan may. Saan ka de, honey? uwan, pudno day ta. Kasladda kabutang na ijabalayaw. Ne, anya nga'y tikabutang na ijabalay me. Ay, manang. Dapat jitarakin nyo ang nagdadakil nga asaw. Ay kat adda pay naganak pay nga rod, Jemaisa. Ay, iso ti kabutang na. Kabutang na makagat iti aso manang. Kat no nagsisingpat dagiti tarakon mi nga aso, imported dagi jay. Iso asaan da nga agkagat. Ay na, panag ko na, kabutang na ti ampas manang. Ampas! Awan ampas dagiti tarakon mi. Kan apay ko maakabutang ni Nanang ti ampas. No ngay, kagatan da ni nanang. Sensitive ni nanang. Ay, ipasigurado kada kayo nga awan ampas dagiti tarakon mi nga aso. Ha? Amangan no da kayo, ti ad ampas dagiti tarakon nyo. Ay, uray siya, kagurak ti ampas. Ay, sipsipen dati adu adara. Parasite dagijay. Inka ngamin ipasyar ni nanang mo ijay ayandama ng Marivek. Saan nga rin mabalain? Uray apagbiit lang. Ay, ma, no nga inted ni nanang tilibrita ka ni manang Maribek. Di awanan. Di awang pagbiagtan. Awanin na. Ultimo milk tea. Santa na makagatang. Ay, nag-order ka pa iti milk tea. Anya, kurang pa'y day tayong inumam. Ay, kurang nga ron. Kaya't ko pa'y nga ron di kadaklan ang milk tea. Ay nalakay, una ikat alok magdagiti agasawa ada Frederick kan Marites. Apay, nakita mi da, bakay? Nakitak ida ijay pagmi-milk teaan ijay palengke. Kasla dala ampas. Awan di kay bagbaga. Ampas nga. Kasano, nagdadakkel ti tiyanda. Nagbabasit ti sakada. Ken saanen ang makita ti tenged da. Gapo iti kinalukmeg da. Natarakin da nga ro na saya ata, bakay? Wena, syakto man lati mapan mang bisita ken ni Nanang ijabalay da. Ay, nasaysaya at pa'y bakay. Ay, kasla saan da ngamin akayat nga ipasyar ni Nanang dito balay. Kit pensyonada ni nanang ko naman. Ay, day tamot nga ron ti pampanunutek, lakay. Saan da ka nun nga agtrab-trabaho nga agasawa? Kayat na asawan, jay pensyon ni Nanang ti pagbibiyagan da. Ay, kaasimit ni nanang no kasta. Nanang, agriin kayo ditan. Di pagpalingkik akwarta. Lukata man lang day taridaw, anak ko. Madi nga mintiriknak, anak ko. Ay sus, adda virus yun nanang. Nay, apay nga umadayo ka. Kat iyawat ko kan kati kwarta. Ay, di kaya tagsakit nanang. Aguray, taayabak ni Frederick, ta iso ti mangawat iti kwarta nga iti Joe.
Frederick lakay. Napay. Ayan nga iti kwarta, pagpaling kita. Ninanang, agsaksakit. At the virus na. Anya? Agoy uyag kan saan na makabangon. Sus, narigat yung maakaran. Ay. At dan sapay surais na. Naglabaga dagiti mata na. Ha? Iso asikan ti mapan mangala iti kwarta kan kuana. Di mo pa ilain nala mo it. Mabutengak nga rod nga sakit. Kasano mo ngay, sakmot itatag sakay. Ay, di yun lakayatan ti umasidag. Di mi kaya ti maakaran. Imbag ni manang mo maaribik. No kastoy nga agsakita. Asikaswan nak. Agamda kayo nga agasawa. Kabutang dakpayan nga asitgan. Di man dakdak amatan na dyan maribik na. Damag kong agsaksakit damot nga agpapamilya. Kaasi damot nga road no kasta. Yipit yung ti kwarta ata ang kamagpalingke. Natanglaang ti kayat ko asidaan. Nanang, 2,000 titidyaw. Natanglaang duwa aribaw. Di kay agree rin. Nagdakkel ti pensyon nyaw. Di kay kadi agkurkuripot. Sagay sa taalit yun ang manok ko naman. Kat, day tagayam ti kayat mo. Agumata, kakaiso na nga da dito ni Nanang. Ha? Ninanang, Bayang palaang, makauray day ta. saan tamat anak kagatang itinatang akayat na? Ilutuam iti noodles. Kaya't na day sana napili. Kat, jay ngay natang na. Ingka ilibasan ng iti bulong ti marunggay ti takaruba. Naglaka solusyon! Hello? Hello manang Maribek. Ni Frederick daytoy. Nasaya atay mawag ka. Umayak ko madita balayo inton Sabado. Tao may kubisitaan ni Nanang. Umay mo ko ala din ha. Daapay? Uyak nga uyak. Trangkasaw. Di na pa'y kaya timangan. Kaano pa'y? Hindi pa'y last week Apay nga italaang nga imbagam kanya. Ay, umay kakigdain. Ta umay mo alain. Ta mabutang kami nga umasidag kan kwa na. Lakay, inayadem lang agmaneho. Tamatagtag ni Nanang. Wen, bakit? Ay, Nanang, idiretso da kan iti ospital, Ay, talaga nakapsutak. Binaybay anak mo't nga minda Frederick. Ited kayo nga ited iti kwarta kadakwada. Ngam ultimo agas yo, saan da agyanatang? Dawat damot nga min adawat. Idi napigsa kayo, saan da kayo nga ipasyar ijay balay. Ngam itatag sakit kayon, ipasublat da kayon kanya. Daytan sa laang mga kaming kwartayo, ti kaya daking ka nanang. Anya lakit din nga ugali ti inanak ti kasta. Nakaruar ka nun ni Nanang ije ospital, Frederick. Nakadamagam nga Nakitak ije post ni Manang Marivic. Okay, mabalit nga rodan nga alaan. Ano kasta? Ingkaalaan nun, tani, awan apulusan ti mausar dito balay. Nauma akong nga agsidsida iti kape kan asukar. Oh, dagiti agas kan bitamina aginatang ko, Nanang. Anyagay mo't dayta. Gatas mo dayta. Tapno nabibiit ka apumigsa. Kan dagitoy mat tinapay. Ay na, maramanak mo't laang ang di pensyon ko. Daytoy kat barya laang ti kwartam. Saan ko akinisayan? Tadamot kwartami kan nilakay ko. Mangala kayo alat ta, no adda kayat yu agatangan. Ay, Nanang, saan kami akas kada Frederick? Adan sa bisitam. Lang, Nanang, tamapan ko kitaan. Ne,
Si kamagayang Frederick. Umay ko kumalaan ni Nanang. Naimbagan kanukaya man. Ay, ita, tanaimbagan. Alaan yon. Ngam idi agsaksakit. Kabuteng yu pa nga asit gan. Sino na ita bisita, Maribek? Ni Frederick, Nanang. Inala na ka di dagiti gamit ko. Ibagam, no agsuble, alaan na dagiti badbadok, tadituya ko nga agyan. Oh, nangag mo, Frederick? Ay, kas kayla ampas akom kumpet ka ni Nanang. Ni Manang man. Di na kam kadimot ikumpara iti ampas. Kat, anya ngay nga rod, pudnumet ti ibagbagak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.